Kuringana na riboti cia ruhonge rwa urathi wa riera ya kuma tariki 7 nginyagia tariki 13 mweri uyu, mbura nene iria ikoretwo ikiura iguthie inyihite. Utarani uyu niguo President William Ruto augete utumite thirikari ikinyanirie itua ria kuhingura shukuru. Tumekubaliana kama serikali ya kwamba kwa sababu wale weathermen wametuambia ya kwamba sasa mvua itazidi na kwenda chini, na hatutaki watoto wetu wakose nafasi pia ya term ya kusoma. Ningependa kutangaza ya kwamba shule zetu zote za Kenya zitafunguliwa Jumatatu ijayo. Shukuru ciatiritwe kuhingurwo maita meri kuma tariki 29 mweri wa kana nginya tariki 6 mweri uyu wa gatano, na thutha ucio President akianirira shukuru citikuhingurwo kwa ihinda ritoikaine. Wagagu uria ukoretwo kuo ni hathara iria itigitwo macukuru-ini kumana na mbura nene iria ikoretwo ikiura, no President eranire thirikari ni ihariirie gutigirira arutwo ni macokereria shukuru gutari mihinga. We have provided resources through the NGCDF for repair of classrooms and other facilities, learning facilities across Kenya, and therefore all schools will be opened on Monday next week, and therefore parents must prepare their children to go to school. Aciari ni mamukiritie itua riri makihoka wona ciana ciacoka cukuru gutiri undu gutuma mahunduke mucii ringi. Toru counties nicio cina capability kana nicio cina uhoti wa kudeal na emergencies. Njurie na gitio kinene muno magavana mothe mwitekire kunyitanira na thukuru na MPs na atongoria othe okundu kuria muri. Guku gwito ni tondu ni kuharuruku ti guthuku muno, na riu ningi kuria kungikorwo guthukite ni twi thirikari ni gutunyitira itemi riu ya gututhondekera cioro na maundu maria mangikorwo mahitanite. No nginya mundu atiga one ati mwana wake ni akinya handu haria hagiriire, na korwo ni ihinda ria kuma thukuru ringi ni egukana muthagane ona ciana igithia ku expand mathomo mao ni hakorwo handu haritu muno muciari karite na mwana gicagi, na twendaga hindi ria mwana githomo-ini, na no tugukihoya thirikari ni undu wa kuria kwina mafuriko maigirire na mateithiririe. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni Wanjihia.